Taro nga. What color na lang? Yellow. Yellow. Find color orange. Find where? Oh, very good. Orange. Where is color brown? Oh, very good. That's color brown. Color it, the square to color brown. Very good. Kung nga, Jude, ayaw lapas. Kanindot mo rin ako dodong o color. Oh. Oh, color sa triangle ang green. Sangan, anak? Ha? Christmas tree? Pa-check na dito, ma'am ko. Wala pa. Taro nga, taro nga. Oh, anong color ko, dudong? Ang sangan, anak? Ha? Naon. O, dahon. What color na dahon? Green. Unsa English na dahon? Unsa English na dahon? Leaves. Very good. O, taro nga na color ko. Check ito, ma'am. Hana.